Uno de los sonidos más molestos que el ser humano puede escuchar viene siendo este. ¿O no? Muy buen día, mi nombre es Gilberto Valenzuela y el día de hoy te quiero pasar un par de tips de cómo es que puedes minimizar y a la vez eliminar esos molestos ronquidos de tu persona o del que tienes a un lado. Algunas de las causas que producen estos ronquidos puede ser que duermas boca arriba, que la persona sufra de obesidad, sobrepeso, que estés enfermo y tengas congestión en tu vía respiratoria, o de esas veces que uno se avienta sus alcoholes ya tarde noche. Muy seguro que en la noche vas a dormir con una sinfonía no muy grata para otros oídos. Entonces aquí te voy a pasar dos consejos muy rapiditos para que puedas minimizar y a la larga eliminar estos indeseables ronquidos. Dependiendo de qué tan grande sea tu cuarto, en tu difusor vas a poner 5 gotas del aceite de lavanda y 5 más del aceite de RC. Este aceite de RC te abre el sistema respiratorio, pero de manera isofacta. Y lavanda tiene la función de relajar en el cuarto. Te recomiendo que cuando pongas esta mezcla en tu difusor, lo hagas media hora antes de que tú o la persona que quieres arreglar se vaya a acostar. De no contar con lavanda a la mano, también puedes utilizar cedro, que es un relajante natural también. Entonces, no te preocupes, no tienes lavanda, utiliza cedro y te va a dar la misma función. De no contar con un difusor a la mano, ya sea porque saliste de viaje, en un trapo, pon 3 gotas del aceite esencial RC, 3 más de menta y estarlo inhalando, inhalaciones profundas durante varias veces en el día, y eso te va a ayudar a relajar tu sistema respiratorio y evitar esas obstrucciones que tú tienes. Ahora, si eres de las personas que no concilia el sueño rápidamente, a este mismo trapo, con las soluciones que ya le echaste ahí, yo te recomiendo que le pongas también lavanda o cedro para que te ayude a relajar antes de que te vayas a dormir. Cabe dejar claro, ¿no?, que esto no es una solución mágica. Esto no, la primera noche que lo pongas, ¡pum!, se van a eliminar todos los ronquidos. Esto es consistencia. Y mientras tú hagas este protocolo todas las noches, vas a ir minimizando este ruido y llegar al punto de poder eliminarlo. 100% recomendado. Espero que esta cápsula rapidísima de información les sea de gran utilidad. De tener alguno de ustedes alguna sugerencia, no duden en dejármelo en los comentarios. Yo buscaré esa información y la postearé de manera inmediata. Y como siempre, agradeciéndoles de antemano por su tiempo de ver estas cápsulas, de ver mis videos. Recuerden, les agradecería mucho suscribirse o darle like a la página. Yo hago esto de todo corazón. Nos vemos muy pronto. Muchísimas gracias. Bye. Hasta luego.